Serimónia graduasaun ba graduadu na'in 502 ne'e hala'o iha salaun IOB Fomento, segunda ne'e. Iha biban ne'e, Reitór IOB, Pedro Barreto Ximenes, liuhusi diskursu dehan, IOB realiza serimónia graduasaun ba dala 15 ba graduadu 502, ho esperansa katak graduadu sira sei sai ema ne'ebé fó duni benefísiu iha família, sosiedade no nasaun. Tinan akadémiku 2022, husi Fakuldade Pós-Graduasaun, Fakuldade Ekonomia Negósiu, Informasaun no Komunikasaun Teknolojia, no Ospitalidade e Turizmu, hamutuk 503 graduadus. Ohin dala em partikulár, ita sei sasin ba estudantes Fakuldade Ospitalidade e Turizmu, no Fakuldade Ekonomia Negósiu, hamutuk 249, kompostu husi 198 husi Fakuldade Ekonomia Negósiu, iha ha'u-nia liman karuk, no mós husi Fakuldade Ospitalidade e Turizmu, iha ha'u-nia liman karuk, maibé iha fali parte kotuk, hamutuk na'in 51, 51. Reitór ne'e mós fó lia-menon ne'ebé mak foti husi Santa Teresa nia liafuan ne'ebé hateten, la'ós hotu-hotu ne'ebé gradua halo buat ne'ebé boot, maibé importante mak gradua hotu halo servisu ho amór no domin. Nune'e mós reprezentante graduadu, Madre Juliana Amaral SSpS, lori graduadu nia naran hato'o agradese ba Maromak tanba ho nia tulun no grasa mak bele realiza serimónia graduasaun ne'e. Parte primeiru, ba dala uluk liu, ami hakarak hasa'e agradese ba Maromak domin-na'in ne'ebé fó oportunidade mai ami. Nune'e, ohin ita hamutuk hodi selebra ami-nia loron vitória husi ami-nia luta naruk durante ne'e. Embaixadór Indonézia iha Timor-Leste, Okto Dorinus, liuhusi nia aprezentasaun, agradese ba Institutu IOB tanba bele konvida ona nia hodi partisipa iha serimónia ne'e. Dan kami menyampaikan selamat kepada seluruh wisudawan dan wisudawati IOB Timor Leste hari ini wisuda, dan tentunya kepada para orang tua yang selama ini mendukung para wisudawan. Kami juga turut mendoakan kesuksesan untuk para mahasiswa dan menyambut masa depan yang lebih cerah. Emerenciana Pinto, STL News.